Belai kheno kha khamjaknai koktwma. Yak yakungo bothrai kotorma kotorma khe thaijagwi ajimung kwmajak takhuk Bolindra Debbarma, umor 44 years. Lukuni thani chubachu sankha. Takhuk Bolindra Debbarma chai nwngwi maya thongaro kwlaijak. Khumulwng Khatung kami. Hakheno naitungdi choyaui chini ha. Talang nai maya ko. Eko haino bithi rok pai chariwi nogo tonwi rwo. Rang rok kwrwini bagwi. Rang rok kwrwini bagwi. Hwnkhe tabuk lukurok nwng tamo kok kwcharna muchung tabuk o sak hamya rokni bagwi nwng kunu chubamung da nang? Sak hamyani bagwi lukurok thani ang koijao, jono khoksa khoknwi khaiwi rwkha hwnkhe, ko ani bwsaino hamriwi doctor nairwi hamri de mano hwnwi ang lukurok thani koijao. Nini logini, nini saini bumung le tamo? Ani bwsaini bumung khe Bolindra Debbarma. Nini bumung khe? Ani bumung khe Sormila Koloi. Para hwnkhe? Para hwnkhe chwng tabuk tongmani hwnkhe Khumulwngni Khatung kami. Khatung kami na. Umor rok le bwswk wngkha na tabuk darani? Bini hwnkhe wngkha 44 bosor wngkha. 44 bosor na. Norokni bwsarok da tongbai? Chini bwsa tongo khoroknwi. Khoroknwi na? Sikla mamang da? Masa sikla katatwi no wngkha, tei masa hwnkhe tei kisa chwrai kho. Lukurok naibaidi jotono ani bwsai tangnai tini bose sori hamya kwlaijak bisnao. Tabuk tamo khe chanai. Ang bwrwi borok bo jaga thangwi kam tangwi nai. Tangwi twi maya bisna kwlaijak. Chini bwsa bwtwi rokbo jotono nogo hamya kwlaijak, jotono hamya hai mang ma tongo. Lukurok. Ani bwsaino naina bagwi jotono, jono kisa kisa khai kha kuar khai ano chuba baijani lukurok. Ang kunu khlaiwi bono nairwnani bebosta kwrwi, jotono chwngno kisa chuba baidi lukurok.